Төһө Билигин биһиги куурусса талабыт. Маҕаһыыннарга куурусса этин хамаҕатык атыылыыллар, улахан хаһаайыстыбаларга сүөһүнү көтөрү индустриальнай ньыманан көрөллөрө кистэл буолбатах. Хаста эмэ тыһыынча төбө турар сиригэр инфекционнай ыарыы тарҕанар куттала улахан, ол иһин астарыгар мэлдьи араас антибиотиктары, күүстээх канцерогеннай эмтэри түргэнник улааталларыгар анаан стереотиднай гормоннары тутталлар. Ол иһин киһиэхэ маннык хабааннаах эбиликтэр араак ыарыытын элбэтэллэр уонна кыайан оҕоломмот оҥороллор. Маннык препараттары үгүс дойдуларга бобуллубуттарын үрдүнэн, гормоннар ааттарын уларытан баран сүөһүлэри, көтөрдөрү улаатыннарарга тутталларын тохтоппоттор. Мэлдьи тылаһар кууруссабытын биһиги устар бөлөх анал лабораторияҕа илдьэн бэрбиэткэҕэ биэрдибит. Салгыы сэттэ күн чинчийэллэрин күүтэбит. Заполняете таблицу полностью. Пишите на следующий вид исследований. Вид исследований по ТРТС пишите. 5-7 дней. Передаем мы сейчас на исследование через органолептический физхимию. Вот она принимает пробы. Взвешивали, да, полностью? Да. Быһи курсаалыгы те массовая доля добавленной влаги диэн киирэр уулаах туһуохту диэн уонна свежесть мяса диэн холобуру хибиэһэй дуу хибэйэ хохту диэн көрөбүт уонна физхимия исследование реакцията болар буллаа дьонтон микробиологияны көрөбүт полностью онно кмафан көрүллэр курсаҕа салмонелла көрүллэр оннук дальше онтон онтон дальше эмиэ исследованияларга барар токсичные элементы пестициды ПТРТС. Куурусса түргэнник улаатарын ситиһээри араас ньыманы тутталлар биллэн турар дьоҥҥо маны аһаҕастык эппэттэрэ чуолкай. Маны билэр дьон бройлернай куурусса этин биирдэ эбит сииллэр, сыатын тириитин быраҕаллар. Олус улахан уонна эмис бройлер куурусса холобур 4-2 хонуктаах олоҕор алта төгүл антибиотик укуолун уонна арааһынай гормоннаах стимулятордары ылаллар. Эттэрэ маҥан уонна буорту буолбатын диэн хлоринынан сотоллор. Хлорин киһи иммунитетын кыччатар, дисбактериоз оҥорор, оһоҕоско баар туһалаах бактериялары өлөрөр. Ол иһин дьон иһэ үллэр, киһи оһоҕос эбэтэр хаба хараага буолар куттала хас да төгүл улаатар. Холестерин сыаны кытта холбоһон тымырдары бүөлүүр. Онтон гипертония, инсульт, инфаркт, быар сирраһа сайдар, маны билэн Европа дойдуларыгар хлорин олох бобуулаах. Биһиэхэ тутталлар да ол туһунан ханна да ыйбаттар. Куурусса этэ олус маҥанын эрэ сэрэйиэххэ сөп. Омук эттэрэ кып-кыһыл олус сибиэһэй көрүҥнээхтэр. Ол сүөһүнү өлөрүөхтэрин иннинэ пентобарбитал натрий диэн химическэй веществону тутталларын кытта сибээстээх. Биһиги халбаһыыбытыгар сосискаҕа нитрат уонна нитрит натрий диэн туустары элбэллэрин, розовай эт дьүһүнүн биэрэрин эрдэ кэпсии сылдьыбыппыт. Балар олус токсичнайдарын ааһан өссө канцерогеннайдар. Биһиэхэ маннык сосискаларынан детсад оҕолорун балыыһа ыарыһахтарын аһаталлар. Биһиги сэттэ күн кэннэ кууруссабыт туох түмүктээҕин билээри тиийбиппит, хата дьолго туох да куһаҕаны булбатахтар, барыта орун-оннугар түбэһэрин протоколга тиһэн туттардылар. Результаты үчүгэй барыта нормативнай докумеҥҥа барыта эппиэттиир, үчүгэй хаачыстыбалаах продукцияны аалбыт. Антибиотига хоһата микробиологията барыта үчүгэй, физика-химията барыта үчүгэй, свежая игин барыта үчүгэй. Барыта эппиэттиир Санпинга уонна ТРТС-ка техрегламеҥҥа барытыгар эппиэттиир. Өскө саарбахтыыр маҕаһыынтан ылбыт кууруссаҕа тэтин араас гормоннартан, антибиотиктан ыраастыырга 10 мүнүүтэ оргутун диэн куйаар ситимҥэ сүбэ элбэх. Оргуппут уугутун тоҕон салгыы ыраас атын ууга астыыгыт. Атыылаһааччы барытын билэ-көрө сылдьан бэйэтэ талар, ас хаачыстыбатын билбэт, Роспотребнадзор туох да иһитиннэриини норуокка биэрбэт буолан, ырыынак сокуоннарын киллэрбэттэр. Сылтан сыл маҕаһыыннарга ас хаачыстыбата мөлтүүр, онон бэйэбит хаһаайыстыбабыт этэ ордук үчүгэй. Хороҕор муостааҕы сыспай сиэллээҕи манан сиэттэрэн эһэр, эстии төрдө диэн этиэххэ сөп. Джулс Иванов, Андрей Лазарев, Евгений Степанов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай.